Nos ta akinan na serka Gregory Melier ku ta e prepará diferente bòksdó aki na Aruba. Gregory, mi a komprendé ku bo tin un bringadó, un bòksdó amateur ku ta preparando pa bai bringa afó. Konta nos un tiki djesaki. Well, Manuel, promé ku tur kos, danki pa tei. Danki pa habri porta pa nos. Sí, mi ta preparando Shekion Cruz. E ta un konosí bòksdó ya lokal. Mi ta kere ku ya Shekion a demostrá No Aruba so, Antillas tambe kiko tin aden. Ultimo el a gana un tremendo boxdor di Kòrsou kinan na kas. Mi ta kere ku awor aki nos ta up pa un challenge un tiki mas grandi. Nos awor a haña un invitashon pa un New England Open ku lo ta bai ta djasabra awor. E ta un tournament di kuater pelea. Gana ta lo konsi e lo sigui pa e segundo ronda. Anto bra ya, nos ta tin un tiki difikultat pasobra mester tin un paga pasashi, ticket, kiko nos ta logra dentro nos mes. Recorda e fondo pero ya e gana tin cu sigui ke men nos tin cu ainda trapa e fase ey pero e punto mas grandi cu ya nos a logra pa e por ta den e tournament anto djasabra awo Shekton lo ta demostrando ki Aruba su boxdornan tin den. Con lo prepara pa e evento aki? Mano esey ta secreto. Bo sa cora miliar ta tras un atleta ta bay ta bon prepara ya no ta desconoci ami ta un bringador internacional mi no ta local den sentido cu Mai bringa stage grandi, mi por lead un un fighter na un stage grandi, competi y gana caba. Bosonan por wak e ehempel ora nos ta bay AC ACB, bo por wak e ehempel ora nos ta coy Rozenstruik, nos yebe den UFC. Djasabra awor mi lo demostra Aruba cu Miller tambe ta den boxing y enton nos lo trece victoria na cas.